Okay တော့ကျွန်တော်တို့ cloud computing ကိုကျွန်တော်တို့လေ့လာတဲ့အခါမှာဒီ infrastructure ပေါ့လေကျွန်တော်တို့အခု focus လုပ်နေတဲ့ဟာတွေဒီ infrastructure ဖြစ်တဲ့အတွက် infrastructure မှာ networking မရှိဘူးဆိုရင်ကျွန်တော်ဘာမှလုပ်လို့မရဘူး networking က the most fundamental components right and then even cloud မဟုတ်ဘူးထားအောင် internet the whole internet runs based on networking right အဲ့တော့နည်းနည်း technical level ကျပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင် IP address right and then နည်းနည်းထပ်ပြီးတော့technical terms တွေသုံးမယ်ဆိုရင် like routing protocols တွေဖြစ်တဲ့ like internet routing protocol ဆို like BGP ပေါ့လေ right they will always be there BGP will always be there right and the networking connectivity always be there whatever generative AI generative BI CI DI EI whatever right infrastructure will always be there ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ဗာသိရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ့်ရဲ့ infrastructure ဒီအမြဲတမ်းသူက abstract ဖြစ်သွားတယ် right abstract ဖြစ်သွားတာဆိုတာဘာလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ traditional networking တွေဆိုလို့ရှိရင် hardware device တွေနဲ့ကျွန်တော်တို့ကသုံးတယ် and then the whole world connected right using hardware device and then တဖြည်းဖြည်းနဲ့နောက်တစ်ခုဖြစ်လာတယ် software defined networking ပို့ပြီးတော့ optimize ဖြစ်လာတယ် and then ပြီးတာနဲ့ now in the cloud think about it even though ကျွန်တော်တို့ cloud ဆိုပေမဲ့လည်းat the end of the day, backend, Amazon, Google Cloud, Azure, they still have to build data center, right? So all the hardware networking gears always be there, right? And ko ai khama ko be niya ma play me so mu dia bo le. No ko like Amazon လို့ဘာလို့မှအလုပ်လုပ်ပြီးတော့ IT data center တွေ build လုပ်ပြီးတော့လုပ်တဲ့ network engineer တွေနဲ့လုပ်မှာလား or ဒါမှမဟုတ်ရှင်ဒီတဖြည်းဖြည်းနဲ့ abstract ဖြစ်လာတဲ့ဒီ application layer ပဲမှာလုပ်တဲ့ cloud networking ဟာမျိုးတွေလုပ်မှာလား so depends ပေါ့လေ right? အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီဟာကိုသိရမယ် abstractions right computer science ရဲ့ one of the most fundamental and important concept ဖြစ်တဲ့ abstractions right အဲ့ဒီဟာကိုကျွန်တော်ကအဲ့ဒီ pattern ကိုကျွန်တော်ကမြင်ရမယ် and then physical networking and then software defined networking and then the cloud networking and then beyond the tree like container networking and the Kubernetes networking and all these kind of things right အဲ့တော့ networking ဒီ infrastructure space ကိုသွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်နောက်တစ်ခုတချို့ developers တွေအနေနဲ့ like want to move to the solution architect and stuff အဲ့ဒီ roles တွေသွားတဲ့အခါမှာဒီဟာဒီအရင်အရေးကြီးတဲ့ components နားမလည်လို့မရဘူး။ဘာလို့ဆိုရှင်ကျွန်တော်တို့ဒီ infrastructure တစ်ခုကိုဒီ solution တစ်ခုဟာ architect လုပ်တဲ့အခါမှာ you have to understand the whole picture right so super important concept very fundamental and then ဒီဟာမသိလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဘာမှဆက်လုပ်လို့မရဘူး။ Okay so let's get started. အဲ့တော့ကျွန်တော် cloud ကိုလေ့လာတဲ့အခါမှာကျွန်တော်ဗာများလို့ဆိုရင်အကုန်လုံးဒီကျွန်တော်တို့ဒီ virtualize ဖြစ်သွားတဲ့အတွက် virtual ဖြစ်သွားတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကဒီ cloud resource cloud ခွာတွေကိုကျွန်တော်တို့ resources တွေလို့မြင်ရမယ် that means physical ဆိုတာမရှိတော့ physical server ဆိုတာမရှိတော့ physical networking ဆိုတာမရှိတော့အကုန်လုံးက resource တွေဖြစ်သွားပြီ so တနည်းအားဖြင့်ပြောလို့ရှိရင် let's say ဆိုကြပါတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့networking ဒီ resource တစ်ခု IP address ဒီ resource တစ်ခုဒီမှာ internet gateway ဆိုတာဒီ resource တစ်ခု right and EC2 ဆိုတာဒီ resource တစ်ခု EC2 attach လုပ်တဲ့EBS ဆိုတာဒီ resource တစ်ခု right and everything is about resource and services in the cloud that is the first principle ကျွန်တော်နားလည်ရမယ့် principle တစ်ခု right okay နောက်တစ်ခုကဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် AWS ကိုစလေ့လာတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ resource ဒီရဲ့ coverage ကိုကျွန်တော်သိရမယ် resource coverage ဆိုတာဘာလဲဆိုရင်တချို့ resource တွေဒီ global level resource တချို့ resources တွေဒီ regional level resource တချို့ resources တွေဒီ zonal level resource ဟုတ်ပြီနော် global regional and zonal ကျွန်တော်အဲ့ဒီဟာကိုကျွန်တော်ပြောပြမယ် so ကျွန်တော်အခု AWS account တစ်ခုကိုစပြီးဖွင့်လိုက် AWS account တစ်ခုကိုစပြီးဖွင့်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်ဘာရှိလဲဆိုလို့ရှိရင် that means where's the AWS account right ဒါဆိုရင်ကျွန်တော် AWS account ဖွင့်လိုက်ပြီဆိုကြပါဦး this is your AWS account right AWS account ဒီဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် AWS account ဖွင့်လိုက်တဲ့အတွက် AWS ရဲ့ကဘာလုံးမှာ build လုပ်ထားတဲ့ data center ရဲ့ resource တွေအကုန်လုံးကျွန်တော်သုံးလို့ရရဲဆိုတာဟာသဘောပဲ right that's what it means right so AWS create an account that means okay you have an AWS account you know any AWS resources we can use right generally right အဲ့တော့ AWS account ဒီတနည်းအားဖြင့်ပြောမယ်ဆိုရင်ဘာ resource လဲဆိုရင် global level resource ကိုခေါ်တယ် it's an AWS account ရမယ် right
let's say example ကျွန်တော်ရဲ့ဒီနေရာမှာ so let's say hello cloud master ဆိုတဲ့ AWS account ပေါ့ဆိုကြပါစို့ right there's a global resource and then ပြီးရင်ကျွန်တော်အခုဒါကျွန်တော် networking approach ခိုင်းကျွန်တော်သွားမှာနော် and then look at here they have a lot of regions here right okay ဒီမှာကျွန်တော် regions တွေအများကြီးရှိရ right that means this is regional level okay this is a regional level အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော် region တွေကအများကြီးပဲတချို့ region တွေ deactivate ဖြစ်နေတယ်တချို့ region တွေ activate ဖြစ်နေတယ် anyway it's fine right so let's say we have here pick one let's say Singapore AP Southeast one Tokyo Northeast oneဒီလိုနဲ့အများကြီး like AP Northeast to Seoul Osaka Northern Virginia Europe Canada blah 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 right so let's draw this that is called regional level resource right it's called region and we have one region here let's say this region called AP Southeast 1 so that region right alone so draw if you draw this is Southeast 1 and then Northeast 1 Northeast 1 so in Bali Japan right Northeast 1 Tokyo right and let's pick one US East 1 Northern Virginia US East 1 and then let's pick another one called Paris EU West 3 right okayဒီဟာကိုထပ်ပြီးဆိုရမယ်ဆိုလို့ရှိရင် then all the regions will be right available in this AWS account right you know as a global level and then regional level resources okay so I'm going to pick one region let's say example Singapore region networking data map let's pick VPC okay partially solution if you look at the VPC dashboardကိုကြည့်တဲ့အခါမှာ every region right every region ma they already have the default VPC created AWS ကနေပြီးတော့ဒီမှာကျွန်တော်ဘာအကြံဉာဏ်ပေးခြင်းလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ cloud ကိုလေ့လာတဲ့အခါမှာ either AWS or Azure or GCP သူရဲ့ default ပါတဲ့ resources တွေဘယ်လိုမျိုးရှိနေဆိုတော့အရင်ဆုံးလေ့လာသူရဲ့ default behavior right that means they have this default resources default VPC ဘယ်လောက်ခုရှိတယ် default subnets ကပါရှိတယ် default route table default in gateway အဲ့ဒီဟာကိုအရင်ဆုံးလေ့လာ right we have to understand the default behavior okay as that every region is going to have the VPC that's what generalဒီမှာတွေ့နိုင်တယ် right so let's say ကျွန်တော်ဒီမှာ Singapore region ကျွန်တော် pick လုပ်လိုက် right ဒီထဲမှာကျွန်တော် VPC sorry AWS ရဲ့ဒီ ARN အကြောင်းကျွန်တော်ကြိုပြီးတော့ကျွန်တော်လေ့လာခိုင်းထားတယ် right ကျွန်တော် video ကျွန်တော်ကြိုပြီးကြည့်ခိုင်းထားတယ်အဲ့ဆိုရင်တော့ဒီ VPC ID ဘာတွေရဲ့အရေးပါပုံတော့တည်ပြီးသားဖြစ်မယ်ထင်ပါတယ် right so Singapore region အဲ့တော့ဒီဒါဆိုတာ VPC ကျွန်တော် create လုပ်လိုက်မယ် so that means I have the AB Southeast 1 region မှာ I have one VPC okay ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ DVPC ရဲ့ ID ဒီဘာရှိလဲဆိုလို့ရှိရင်နာမည်ကဘာမှပြီးမထားအောင် ID ဒီဒီလောက် and သူ့ရဲ့subnet range ဒီ 172.31.0016 ဘာကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒီဟာကိုသိရမလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီများသောအားဖြင့်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ application တွေ right
your EC2 ကိုယ့်ရဲ့DynamoDB database workload, right? And Kubernetes clusters. Any resources they will live inside VPC. Of course, there are some resources will not live inside VPC. VPC live the resources they share, but most of the resources will live in the VPC, right? Community local around. Okay, that's what VPC. And then let's pick another one. EP Northeast one, right? EP Northeast one is Japan. Okay, and to a VPC ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်VPC ID ဒီလောက် and သူရဲ့ IP address ဒီ 172.30.100.16, right? It's the same IP address range but different VPC. ဘာလို့သူ ID မတူ right? အဲ့ဒီဟာသိရမယ် Okay, then let's go to another one. US East one. Okay, ito yung VPC ID. Ito yung IP address the 172.30.100.16. This is the same, right? How we know? And then EU West 3. Okay. So you will see the pattern, right? General technology ma pattern nga ayi ji. Alright, general pattern လေးကိုကျွန်တော်က spot လုပ်တော့မြင်အလေးချင်းများလို့မြင်လာတဲ့ခါကျလို့ရှိရင် then it's easy to understand ဘယ် technology ပဲလေ့လာရတာကိုကအရန်တွေ့တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီ technology patterns ကိုကျွန်တော်ကမြင်အောင်ပေါ့လေအဲ့ဒီမှာကြည့် right AWS accountကိုဖွင့်လိုက်တာနဲ့ကျွန်တော်က networking လို့ဖြစ်ရင်ဘာလို့မြင်နိုင်ရမလဲဆိုရင် you see I have my AWS account it's a global level resource and then I have so many regions ကျွန်တော် AWS account မှာ right အခုကျွန်တော်ဒီမှာ example ဆိုရင် AP South AP Southeast 1 Northeast 1 US East 1 US West 2 and then blah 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 there are many regions right ကျွန်တော်ထပ်ပြီးမဆွဲတော့ okay you get the idea right and then ပြီးလို့ရှိရင် every regions will have the default VPC right to the IP range 172.30.100.16 1 2 3 4 right and then ပြီးလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ ID ဒီ ID ဒီ different right ကျွန်တော်ဒီ ID ကိုဒီ ID ကအရေးကြီးရနော်ကျွန်တော်ဒီ AWS ARN ကျွန်တော် video ကျွန်တော် create လုပ်ပြီးတော့manager plus မှာကျွန်တော်တင်ပြီးတော့ကျွန်တော် share ပေးပြီး right then you have to understand that ကောင်းတဲ့တင်ပါ right so okay so အဲ့ဒီအောင်ချင်းချင်းအပြင် IP address are the same but that is a different VPC that means different regions have the different network okay yeah right this is a different network right အဲ့တော့ဒီထဲမှာရှိတဲ့ resources တွေ EC2 Kubernetes cluster your database your analytics your machine learning workload your AI workload cannot communicate this guy in this region they cannot communicate by default without the app okay so global level resource regional level resource okay အဲ့တော့ကျွန်တော်ကသိရ networking သမားဆိုသိရ DVPC is a large big subnets အဲ့ဒီဟာကိုကျွန်တော်သုံးဖို့အတွက် we can slice it as a subnets right okay so let's take a look at what are the default subnets so ကျွန်တော်ဒီမှာ VPC okay so subnets အဲ့ဒီမှာဆို default ဆိုရင်ကျွန်တော် subnets က3ခုပါတယ် right subnet 1 2 and 3အဲ့ဒီ3ခုဒီဘယ်သူ့ကိုချိန်ထားလဲဆိုလို့ရှိရင် DVPC ကိုချိန်ထားတယ်ပြီလား right so DVPC EB321 look at this
Wait, so where am I? It's in Paris. Back to Singapore. Here. 41909. See 41909, right? DVPC. The subnet the DVPC take high. Okay. So attach and I hope the subnet the zonal level resource. Okay. Region will have many zones. So right? Okay. So I'm gonna draw 3 subnets and base zone machine this way. Here, some subnets is AP South is 1A, 1B, 1C. It's simple, right? Region the AP South is 1, a region, and the AP South is 1, but you have multiple zone, right? So AP South is 1A, 1B, 1C, right? That's it. Simple as that, right? So first, I'm gonna draw availability zone here, right? Easy. Easy东西, right? One, two, and 3. Okay. So the availability zone, the EP South East 1A, and the availability zone, the EP South East 1B, and the availability zone, the EP South East 1C. Right? The same patterns, right? To remember, right? In technology, there's a pattern. EP Northeast 1, EBC. EP Northeast 1A, Northeast 1B, and Northeast 1C. The same pattern, but the two region they have more than one zone, right? The two region they have more than one zone. How do we know? Go to the VPC dashboard. Look at here, VPC, and wait, give me 1 second. Subnets. Look at here. Seoul have 4 availability zone. That means 4 subnets for Seoul. Most of them have 3, but in Northern Virginia have 6 availability zone, right? And but Northern California, right, has 2 availability zones, and Oregon has 4. Okay, just pick one. Let's say example U.S. Oregon region. Oregon region, yes, subnet so they have 4 availability zone. That's why they have 4 subnets. That's why they have U.S. West 2 ABCD. And say if we go Northern Virginia, so Northern California had 2. The alumni means low, right? So they make what low that challenge then means wrong me. Okay. Kaji how we meet right? So yoga ma meet me so she pin on so she pin on she Kaji how we meet no one pin. So Northern California have 2 available diesel, right? So you got it. Okay. So let's try to draw this. US East 1 have how many? 6, right? Northern Virginia pick on Maui. Okay, it's okay. Let's do that, right? It's exercise. Okay. I didn't need choice on this one. A, B, 1, 2, 3. Yeah, I don't do like looking at no. Right? So you can do it. I mean, the winner let very happy or mommy like opinion. So these software are on a thing. Single view on it. Okay, cool. Got it.
Okay အဲဆိုလို့ရှိရင်ဒါUS East 1တစ်ခါကျရှင်တစ်ခါတတိထားမှာသူ ABCD ကိုသူကကြော်တာရှိသေးတယ် let's verify ABCDEF okay ကြော် right US East 1A 1B 1C and 1D E and F okay ကျွန်တော်ဒီဒါဘာလို့လိုမျိုးအချိန်ကုန်ခံပြီးတော့ကျွန်တော်ဆွဲပြနေလဲဆိုလို့ရှိရင် thinking process ကိုကျွန်တော် step by step စဉ်းစားစေချင်လို့နံပါတ်2ဒုတိယချက်ကပါလဲဆိုရင် whiteboarding purpose ဘာလို့ဆိုရင်ကိုကခါလေး interview သွားတဲ့ခါကြလို့ရှိရင် interview သွားတဲ့ခါကျရင်ကိုကတိတိကျကျသိနေတယ်ဒါမျိုးကိုကစနစ်တကျနဲ့ကိုကဆွဲထားလို့ရှိရင် you can influence in the interview right interview မှာဒီတိုင်း present နဲ့ပြောတာနဲ့ okay ငါပုံဆွဲပြမယ်ငါ whiteboarding သုံးမယ်လို့ interview room ထဲမှာကိုက marker တွေပဲယူပြီးတော့ whiteboard ထဲမှာရှင်းပြတာနဲ့ impression မတူဘူး။ဘာကြောင့်လဲဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ whiteboarding လုပ်ရတဲ့သူတွေ they know what they are talking about. Second, they have confidence than normal people. Right? အဲ့အတွက် in interview room မှာကိုက automatically ကိုက influence လုပ်ထားပြီ။ Right? That is why ကျွန်တော်ဒီဟာမျိုးလုပ်ပြတယ်။ဒီလိုမျိုးဒီဟာလုပ်ချင်းအဖြစ် then ကိုက number 1 interview number 2 second communicate လေကိုကကောင်းကောင်းလုပ်ရတယ် number 3ကိုယ့်ရဲ့ဒီ mental ဟိုဟာထဲမှာ clear ဖြစ်နေ right အဲ့ဒါမျိုးအဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်ပြောပြဒီဟာကိုလည်းကျွန်တော် practice လုပ်စေချင်တယ် right ဒီဟာနဲ့ပတ်သက်လို့ကျွန်တော်ဟိုနောက်ထပ် concept တစ်ခုလေးရှင်းပြ practice လုပ်တဲ့ခါမှာလည်းဘယ်လို practice လုပ်ရလဲဆိုတာရှိသေးတယ်သူက purposeful practice လို့ခေါ်တယ် so anyway အဲ့ဘက်ကိုဆက်မသွားတော့ right then အဲ့ဒါကြောင့်ဘယ်စောက်ထဲမှာဆိုရင် the peak ဆိုတဲ့စောက်ထဲက peak ဆိုတဲ့စောက်ကျွန်တော်ဖတ်တဲ့အခါမှာဒီ high performance people တွေဖြစ်တဲ့ like David Beckham တို့ like Roger Federer တို့ဘာလို့အဲ့လိုမျိုးပေါ့လေ athletes တွေသူကအဲ့ဒီဟာတွေကိုသူက research လုပ်တာဘာကြောင့်ဒီလူတွေကဒါမျိုးလုပ်နေတာလဲပေါ့လေလုပ်တဲ့အခါမှာသူတို့ practice လုပ်တဲ့ style တွေသူတို့ practice လုပ်တဲ့ပုံစံတွေမတူဘူးအဲ့မှာသူတို့ဘယ်လို practice လုပ်တယ်ဆိုတော့သူကရေးပြအဲ့ဒီမှာသူတို့ပြောတဲ့အချက်ကပါဆိုရင် purposeful practice deliberate practice လို့ခေါ်တယ် anyway ထားပါတော့အဲ့ဒါတော့ကျွန်တော်ဒီ performance ကိုယ့်ရဲ့ performance ကောင်းအောင်ဘယ်လိုလုပ်ရလဲဆိုတာပေါ့လေဒါကျွန်တော်တို့ကဒီဟာပေါ်မှာကိုယ့်ရဲ့ skills ကိုလုပ်တဲ့ဟာမှာကောင်းကိုယ့်ရဲ့ performance ကောင်းလေ့ကျင့်တာပေါ့လေ right anyway so နောက်တစ်ခုကပါလဲဆိုရင် Paris EU West 3 right EU West 3 get 3 subnets and 3 ABC okay so the last way EU West 3A 3B and 3C okay အဲ့တော့ရှင်ကျွန်တော်တို့ဒီရောက်ကြည့်ချင်းအဖြစ် then ကိုယ့်ရဲ့ account ထဲမှာ like you have really clear now right I have an AWS account I have many regions and every region have a one VPC and one VPC we have a different availability zones right and then ပြီးရတယ်ဒီ availability zone ထဲမှာပါရှိနေဆိုရင် then you have သူ့ရဲ့သက်ဆိုင်ရာ subnets တွေရှိမယ် right okay so let's go through how many subnets we already know right one availability zone have one subnet okay so let's go through Singapore southeast one okay let's start with southeast one A right southeast one A has subnet 172.31 16.0 of this one A subnets okay ဒီမှာကျွန်တော် public subnet and private subnet ဆိုတာရှိတယ်အခုရှိတယ်အဲ့ဒါကျွန်တော်ရှင်းပြမယ် I'm going to pick one first let's pick publicသူရဲ့ subnet range 172.16 what is it it's 31 16.0 okay ဒီမှာကျွန်တော် public subnet နဲ့ private subnet ဆိုတာရှိတယ်အခုကြည့်အဲ့ဒါကျွန်တော်ရှင်းပြမယ် I'm going to pick one first let's pick public 16.0
okay 172.168.0/20 သူ့ရဲ့ subnet ရဲ့ ID ဒီBB 5BB right here are the subnets okay and okay in here subnets B tu ye subnet ID tu ye IP address ဒီမှာကျွန်တော် IP address မတွက်တယ်လို့မရတော့ right and C is subnets okay and C is subnetsအဲ့တော့ဒီပုံစံမဲ့ AP Northeast 1 will have subnets right AP US East 1 will have သူရဲ့ subnets IP address range ဒီထဲကနေပဲဆက်ပြီးတော့ခွဲသွားလိမ့်မယ် and then EU West 3 they have their own subnets ဒီရမယ် right okay so အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ subnet ဒီထဲမှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ EC2 Kubernetes clusters your database your whatever all the workloads applications အဲ့ဒါတွေဒီ subnets တွေမှာရှိ right okay အဲ့တော့ကျွန်တော်ကဗာသိရမယ်ဆိုရင် okay how these subnets communicate each other can talk to each other ဥပမာဆိုဒီ subnet က internet ကိုသွားလို့ရတာဒီ subnet ကဒီ account နဲ့ communicate ဒီ account ထဲမှာရှိတဲ့ဒီ account နဲ့တခြား region မှာရှိတဲ့subnet တွေမှာကျွန်တော် communicate လုပ်ရမှာလား right ဒီလိုမျိုးလုပ်လို့ရပါလား and then ဘာမှမဟုတ်လို့ရှိရင်နောက်ထပ် account တစ်ခုမှာရှိတဲ့ if you draw another account right နောက်ထပ် account တစ်ခုမှာရှိရဲ့နောက်တခြား region ရဲ့တခြား VPC ရဲ့တခြား subnet ကို communicate လုပ်လို့ရမှာလားမရဘူးလား right ကျွန်တော်အဲ့ဒါသိဖို့လို့လားဘာလို့ဆိုကျွန်တော်တို့လောက်ခွင်မှာ you have more than one AWS account right you have some company have 10 some company have 100 some company have 400 500 AWS account right so အဲ့တော့ကျွန်တော်ကဒီ subnet တွေတစ်ခုနဲ့တစ်ခုဘယ်လို communicate လုပ်လဲကျွန်တော်ကသိဖို့လိုလား right okay cool so အဲ့တော့ဒီထိရပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဘာလုပ်လိုက်မလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီဟာကိုကျွန်တော်ဒီဟာကိုကျွန်တော် focus ဒီ example ကျွန်တော် focus လုပ်မှာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီဟာကိုကျွန်တော်ဆွဲထုတ်လိုက်တော့မှာ right okay all right so I'm going to take it outကျွန်တော်ပါဟိုရစီရဆိုရင်တော့အလေးအကျင့်ရအောင်လို့တခြား region တွေမှာ maybe နှစ်ခုသုံးခုလောက်ကိုယ့်ဘက်ကိုလုပ်ရလို့ရှိရင် then you will get an idea အဲ့တော့ကိုက second nature ဖြစ်သွားမယ် right အဲ့ဒီဟာလေးကိုကျွန်တော်အကျဉ်းချုပ်ပေးနေတယ် and then try to do yourself okay အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီမှာရပြီဆိုလို့ရှိရင် and this is your AWS account right ဒါကိုရဲ့region ဒါကိုရဲ့availability or VPC ဒါကိုရဲ့ဟောပါလေ okay အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဗာသိရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်နောက်တစ်ခုကဒီအရာတွေတစ်ခုနဲ့တစ်ခု communicate လုပ်ဖို့အတွက်နောက်ထပ်အရေးကြီးတဲ့ concept တစ်ခုကပါဆိုရင် route tables here right ဒီ route tables ဆိုတာသိရမယ် okay အဲ့တော့ဒီ route table ကြည့်မယ်ဆိုရင်ပထမဆုံးကျွန်တော် default right default route table ကျွန်တော်တစ်ခုပဲပါတယ် if you look at here default route table သူရဲ့ route table ရဲ့ ID ဒီလောက်ဘယ် route တွေပါတယ်ဆိုရင်သူမှာ route နှစ်ခုပါတယ်ဟိုကျွန်တော်ဒီအောင်ရှင်းပြ right so that means now let's take a look at this ဒီ route table ဒီဘယ်သူ့ကို attach လုပ်ထားလဲဆိုလို့ရှိရင် if you look at here it attached to the VPC ကျွန်တော်မှာ VPC တစ်ခုပဲရှိ right it's attached to VPC နောက်ထပ်
သိရမယ့် characteristics ကိုဒီပါဆိုရင်ဒီ route table ဒီ main လား main မဟုတ်ဘူးလားဆိုသိရမယ် right ဒီမှာ main ဆိုတဲ့ဟာဒီ keywords ကအရေးကြီးတယ် main က yes that means ဒီ route table ဒီ is a main route table အဲ့တော့ VPC တစ်ခုမှာ default route table တစ်ခုပါတယ်အဲ့ဟာဒီ main route table အဲ့ concept ကိုကျွန်တော်သိရမယ် so အဲ့တော့ကျွန်တော်ဘယ်လိုပုံဆွဲမလဲဆိုလို့ရှိရင် I'm gonna draw this okay ဒါကျွန်တော်ရဲ့ route table and main route table ဒီ main route table လေးဒီကျွန်တော် main route table ရဲ့ ID ဒီဒီလောက် right so I will write so ဒီအောင်ရေးမယ် this is my main route table RT ကျွန်တော်ရဲ့ main route table ID လေးဒီလောက်မြင်ရ right မသိပါဘူး right font သိလားမသိပါဘူး yeah okay cool okay so let me see better than this okay a main route table leave right လို့လောက်ထားလိုက်အဲ့တော့ဒီ route table ဒီဘယ်သူ့ကိုချိန်ထားလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ရဲ့ VPC ကိုချိန်ထားရ right that means this is where ဒီနေရာကျွန်တော်မချိန်တဲ့နေရာဒီ VPC right ဒါ VPC ဆိုတဲ့ VPC ကဒီဘောင်ကအစိမ်းအောင်မှာဆုံးတယ် right I draw here okayရမယ် right ဒါဆိုတော့ကျွန်တော်ရဲ့ main route table လေးက VPC ကို attach လုပ်ထားတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ရဲ့ route table ကြည့်ကြည့်အောင်ကျွန်တော်ရဲ့ route table မှာနံပါတ်1ကြည့်ရမှာဘယ် route ဒီရှိတာလဲဒီ main route table နဲ့ associate လုပ်ရတဲ့ subnet တွေကဘယ် subnet တွေလဲအဲ့နှစ်ခုကျွန်တော်သိရမယ်ဒုတိယချက်ကကျွန်တော်တို့ရဲ့ route table ကြည့်မယ်ဆိုရင် route table ကျွန်တော် focus လုပ်စရာအရေးကြီးအပိုင်းနှစ်ခုရှိပြီးတယ်ကျွန်တော်တို့သွားခြင်းတဲ့နေရာ destination and အဲ့ destination ကိုသွားဖို့အတွက်က target အဲ့တော့ဘာလဲဆိုဥပမာဆိုကြပါတော့ destination ဒီဘာလဲဆိုရင်ဆိုကြပါတော့ကျွန်တော်အိမ်ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ shopping သွားမယ် right that is shopping is your destination target ကဘာလဲဆိုရင်ကျွန်တော်က networking device ဆိုရင် is your gateway that means ကိုယ့်ရဲ့အိမ်တကားဝ right ခုံထားလို့မမြင်ဟုတ်တယ်မလားခုံချသူရှိတာ shopping သွားရခါတဲ့မရှိဘူးလေအိမ်တကားဘောက်ကနေပဲသွားတာဟုတ်တော့ right so အိမ်တကားဘောက် is your target တနည်းအားဖြင့် gateway network engineer ဆိုတည်ရ right destination is your shopping center right so 0000/0 means anywhere right that means internet okay ဒါ internet ကိုသွားမှာ so ကျွန်တော်ဒီမှာဖြည့်လိုက်မယ်ကျွန်တော်ရဲ့ပထမဆုံး column C what is it called destination ကျွန်တော်သွားခြင်းတဲ့နေရာ and second point အဲ့ destination ရောက်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်ဘယ်ကိုအရင်သွားအောင်လဲကျွန်တော် target right so သွားခြင်းတဲ့ 0000/0 that means anywhere အဲ့ဒီဟာကိုသွားဖို့အတွက်ကျွန်တော်ကဘာလုပ်လဲဆိုရင် IGW internet gateway ဆိုတာလုပ်တယ် that means traditional network engineer ဆိုရင်ဒီမှာဒီဟာဒီ is your internet your ISR Cisco ISR router right is your internet gateway အဲ့ router နေပြီးတော့အဲ့ကနေပြီးအပြင်ထွက်သွားတယ်အဲ့ဒါဒီ IGW right so ဒီ IGW လေးကိုနှိပ်ပဲဆိုရှင်ဒီမှာ internet gateway ရှိရတွေ့လားဒီ internet gateway ကဘာရှိလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဘာမှ configure လုပ်ဆရာမလိုဘူးသူကနေပြီးတော့ဒီ VPC ကို attach လုပ်ထားတယ် that's it ဒါပဲ okay right အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ traditional network engineer ဆိုသိရ right internet လုပ်မယ်ဆိုရင်အဲ့ router ကြီးကိုယူအဲ့ router ကြီး set up လုပ်internet service provider phone call internet service provider ကလာအဲ့မှာ NDU တွေပါ set up လုပ်test လုပ်မပြီးတော့ right မှာ static route တွေပါ configure public IP address တွေပါလို့မပြီးတော့ right so now is everything is done just ဘာမှတော့လုပ်ဆရာမလို right so အဲ့တော့routes and another route ကြောင်းရပါဆိုရင် 172.31.00/16 172.31.0.0/16 0.0/16 and သူ့ရဲ့ target တွေလောက်ပြောရင် local လို့ပြောတယ် local means တော့ဘာလဲဆိုရင်ဒီ subnet ဒီ VPC တဲမှာရှိတဲ့ subnet တွေအချင်းချင်း
communicate လုပ်လို့ရတယ်လို့ပြောတာ right 1 2 3 အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီနေ့ exercise တစ်ခုလုပ်ခိုင်းတယ် right ဒီ 173.100/16 ဒီ subnet ဘယ်တစ်ခုခွဲလို့ရတယ်လို့ကျွန်တော်ပြောရ right ဒီမှာဆိုရင်ပထမ subnet ဒုတိယ subnet တတိယ subnet အများကြီးထပ်ခွဲလို့ရတယ်ဒီမှာ you can create more subnets ဒီခွဲလို့ရတယ်ကြိုက်တဲ့ zone တွေမှာ right အဲ့တော့သူကဒီမှာ main routing table မှာဒီ local တို့ဒီတကြောင်းတွေပါလဲဆိုရင်အဲ့ subnet တွေအကုန်လုံးဒီ range ထဲမှာရှိထားတဲ့အကုန်လုံး communicate လုပ်လို့ရတယ်လို့ပြောတာညမ် right okay သူ့ရဲ့ဒီမှာက IGW let's pick one IGW IG internet gateway target okay ဒီရနော်ဒီဟာလေးဆို IGW ဆိုတာ internet gateway ပြောတာ okay အဲ့တော့နောက်တစ်သိရမယ့်အချက်တွေပါလဲဆိုရင် and routes right route တွေလို့ပြောလိုက်တာ ਨੇ ကျွန်တော်သိရမယ့်ပထမသိရမှာဒီဘယ် VPC ကိုချိန်ထားလဲသိရမယ်အဲ့ route table ဒီအဲ့ဒုတိယအချက်ကအဲ့ route table ဒီ main route table လား main route table မဟုတ်ဘူးလားဆိုတော့ကျွန်တော်သိရမယ်တတိယအချက်ကသူ့မှာဘာ route တွေပါလဲဆိုတော့သိရမယ်စတုတ္ထအချက်ကအဲ့ route table ကိုဘယ် subnet တွေကချိန်ထားလဲဆိုတော့သိရမယ် okay အခုဒီမှာကြည့်ကြည့်မယ်ဒီနေရာလေးကအရေးကြီးတယ် right ဒီနေရာမှာဆိုရင် subnet association ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒီမှာကြည့် explicit subnet associations and then subnets without explicit associations ဆိုပြီးနှစ်ခုပါတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဒီမှာဘာလဲဆိုရင်ဒီမှာကြည့်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ route table မှာဘယ် subnet မှာချိန်မထားအောင် right ဒီ route ဒီမှာအဲ့တော့သူကဒီမှာ subnet explicit association အောက်မှာ0ဖြစ်နေဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဒီ subnets မှာဒီ route table မှာဘယ် subnet မှာချိန်မထားဘူးဒါပေမဲ့သူကဘာလဲဆိုရှင်ဒီ route table ဒီ main route table ဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့က subnet တွေ associate မလုပ်လေသူက is automatically associated ဖြစ်တယ်လို့ကျွန်တော်ကပြောတယ်သူရဲ့ key points ဒီစာကြောင်း right ကျွန်တော်တို့ရဲ့ subnet တွေဒီ key points အရင်ရေးကြည့်တယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ subnet တွေဒီဘယ် routing table နဲ့မှ associate လုပ်မထားဘူးဆိုလို့ရှိရင်သူဒီ main route table နဲ့ associate လုပ်ထားတယ်လို့ကျွန်တော်ကယူဆလို့ရတယ်ယူဆရမှာ is main routing table နဲ့ associate လုပ်ထားတယ် okay အဲ့တော့အဲ့ဒါဘာကိုပြောရလဲဆိုလို့ရှိရင် that means ဒီ subnets ဒီ subnets တွေဒီကိုရောဒီ subnets တွေဒီ route တွေကိုယူပြီးသုံးဒါမျိုးကိုပြောတာဘာကြောင့်ကျွန်တော်ဒီဟာကိုပြောရလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကcustom route တွေပဲကျွန်တော်တို့ကနောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော် create လုပ်ဖို့လုပ်လာအဲ့ခါကျရင်ကိုကဘယ် subnet ဒီဘယ် route တွေပဲသုံးနေဘယ် subnet ဒီဘယ် route တွေပဲသုံးနေဘယ် subnet ဒီဘယ် route တွေပဲသုံးနေဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကသိဖို့လိုလာအဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်ဒီဟာကိုကျွန်တော်ဟိုတခြားလေးပြောပြတာ right ဒီထိရကြတာမသိရမယ် right ဒီရ okay great so ဒါဆိုရင်ဒါဆိုတော့သူ့ရဲ့ default behavior အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီ default behavior မှာဘာတစ်ခုတည်းဆိုကျွန်တော် IGW ကျွန်တော်ဆွဲအောင် internet gateway is here networking okay internet gateway is here အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီနေရာမှာသိရမှာပါလဲဆိုရင်ဒီ internet gateway ဒီဘယ်မှာ attach လုပ်ထားလဲဆိုရင် is attached to the VPC okay so I mean VPC ဒီ line မှာဖြစ်တဲ့ you have to draw here D VPC ကြမယ် right so that means ဒီ subnet တွေဒီ let's say ဒီ subnet တွေကဒီ subnet တွေ 172.168.0 ဒီ subnet ကနေပြီးတော့ 172.132.0 သွားမယ်နောက်တစ် subnet ကို communicate လုပ်ချင်တယ်ဆိုတော့ तू ကအရင်ဆုံးဘာကြည့်လဲဆိုတော့သူ့ရဲ့ route table ကိုသွားကြည့်တယ် route table ကြည့်တဲ့အခါမှာသူ့မှာနှစ်ကြောင်းတွေ့တယ်သူသွားခြင်းတဲ့နေရာဒီ172.132ဒါမှမဟုတ်31ဖြစ်တဲ့အတွက်သူကဒီမှာဒီဟာနဲ့ဒီမှာသွားပြီးတော့တွေ့တယ် okay oh I know how to go to here ဘယ်ကိုသွားမလဲ local ဆိုတဲ့ okay I know how to go here ဒီဟာကိုသွားလို့ရတယ် let's say ဒီထဲမှာရှိကိုယ့် EC2 or your database your Kubernetes clusters က internet ကိုသွားမယ် then how they will check it will look at here oh my route ငါရဲ့ routing table ဒါ internet ကိုသွားမယ်000 or internet ကဘယ်မှာလဲဆိုရင်ဒီမှာ IGW ကဘယ်မှာလဲဆိုဒီမှာ then it will go here
it will go out to the internet. So that means where's the internet? Okay, let me see. Internet. Okay, this is internet. So that means internet is here. Right? Internet got AWS account outside of AWS account, right? And it knows how to go to internet. Did right? Okay. Okay, right. Oh, yeah, madre. All right. Okay. Sorry. Yep. Okay. What's up? I hear my son that daily receiver. No. Subnet is the smallest unit now. Hello. Cô cha làm gì? Yep. ဟုတ်ဟိုလေတစ်ချက် internet gateway ကဟိုပေါ့နားလဲလို့ပြောရရင်သူကဒီဒီဘယ်လိုပြော destination ကို pop internet ကိုလည်းတော့ထွက်ပေါက်လည်းလုပ်ပေးတယ်လို့ပြီးတော့ဒီအောက်က local ဟာကြတော့သူကဘယ်လိုပြောမလဲတဲ့နဲ့နားမလဲလို့ Okay. All right. အခုညီမအိမ်မှာ how many device do you have? အေးဘာ device လဲ Computer, iPhone, iPad, whatever, right? At least you want 3 device 3လို့ရှိရဟုတ်တယ်မလား ဟုတ် And then you have your TV, right? Your TV will have internet connection, example, right? As လို့ရှိရင်ညီမရဲ့ device တွေတစ်ခုနဲ့တစ်ခု communicate လုပ်ဖို့အတွက် then ညီမက wireless connection ချိန်ထားရ right? ဟုတ် Right? So that means အဲ့ဒီ device တွေတစ်ခုနဲ့တစ်ခုဒီ communicate လုပ်တဲ့အခါမှာ then they will communicate through the local အဲ့လိုမျိုးတွေးလိုက် right? It's a local. Okay? ဟုတ်ပြီအဲ့တော့နောက်ညီမရဲ့အိမ်မှာ internet router ရှိရ right? ဟုတ် That is your internet gateway. ညီမအဲ့ internet gateway ကျိုးဖြုတ်လိုက်ဒါမှ power plug ပိတ်လိုက် then you cannot go internet anymore. ညီမရဲ့ device တွေအကုန်လုံး right? 3G လို့ပြောတာညီမ Wi-Fi on ထားလို့ပြောတာ right? စမ်းပါတော့ဘောလားမသိ ညီမထင်တာ router ကဒီလိုမျိုး IP ပေါ့သူ့ရဲ့သွားမဲ့ destination တွေစုထားတဲ့ list ပေါ့internet gateway ကြတော့ motor picker လို့လုပ်ပေးတာပေါ့ဒါဒီကောင်ကဘယ်လိုလာဟိုလိုလာဘယ်လိုချိန်ပေးမယ်ဆိုတာအဲ့လိုပုံစံလို့အဲ့လိုသဘောနဲ့တူလိုက် Yeah, so the internet gateway is your home internet router နဲ့အတူတူပဲ right? ဆို internet gateway နဲ့ router ကအတူတူပဲလို့ပြောချင်တာလား Yeah, it is internet gateway. It's a router. Yeah, internet gateway. Yeah, behind the scene is a router. ဟုတ် Yeah. နောက်တော့ဒီ subnet တစ်ခုနဲ့တစ်ခု behind the scene မှာဒီ subnet တစ်ခုနဲ့တစ်ခု communicate လုပ်ပြီးတော့ဒီ connect call switch. The switch မှာ connect လုပ်ထားတယ်ကျွန်တော်ရဲ့ဒီ networking video tutorial switching video tutorial ကြည့်လို့ရှိရင်ညီမနည်းနည်းသဘောပေါက်သွားလိမ့်မယ် if you watch that switching videos switch ကမရောက်ဘူး site ပဲဖတ်ကြည့်ရပြီ right yeah so that's like it's a little bit important not a little bit a lot important ကျွန်တော်အဲ့ video tutorial ကိုကြိုပြီးတော့လေwatch လုပ်ထားဖို့ကျွန်တော်ပြောတာပါဆို it's that's the reason okay ဒီထိညီမအဆင်ပြေတာမသိ ဟုတ်ပြေးပါတယ် right so အဲ့တော့ဒီအောင်ဘယ်လိုမြင်လို့ရမလဲ that means local means ဒီအထင်းမှာဒါသူဒီရားနေပြီးတော့ဒီ subnet ကကျွန်တော်မှာ EC2 ရှိရ right ဒီ subnet မှာ EC2 1 EC2 2 EC2 3အဲ့သုံးခု communicate လုပ်ဖို့အတွက်သူတို့ internet ကိုသူကဒီလို internet ကိုထွက်ပြီးတော့ communicate လုပ်ရှာမလို့သူတို့အချင်းချင်း communicate လုပ်ရ direct internally ဒါကြောင့်သူတို့ local လို့ပြောတာ let's say example 2ကနေပြီးတော့ www.facebook.com သွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီထဲ EC2 က facebook.com သွားမယ်ဆိုတော့ they have to go to internet gateway and they go out to the internet
right? It's the same pattern that you use your internet at home, right? 3G on use the Wi-Fi. Go Wi-Fi go in your Wi-Fi router, right? Then if you go to the internet, go to the Wi-Fi router and you go out, right? I Wi-Fi router or offload right, internet problem. It's the same. Okay. All right, that's that default inclusion default VPC Subnets routing behavior. Any regions, type region region VPC will pick load and through it architecture design the diamond. Okay. That is on default behavior. And then and you have another account, you have hundreds of account, thousands of account, or the VPC default VPC setup is something like this. Okay. All right. So and then I'm gonna do another one. Let's say example VPC. VPC to create okay. It was account region to VPC. I think now we create by default, yeah, right. Five, okay. VPC now we create now that we create it was support email right. I want now we create through justification and then through then right. That is a quota, right? So Amazon VPC quota, right? So VPC per region is 5 VPC. Subnets per VPC. One VPC, you can create 200 subnets. And okay. All right. So IPv4 CIDR block 5 per VPC. And this is IPv6 anyway. So we focus on IPv4 first. Okay. Yeah, right. The number I mean, like the tree and qua look at channel and then genie right? Okay. So not a VPC to create Singapore region right? So Singapore region, I create VPC here. VPC or right? Let's say as a hello cloud SG VPC, okay. And then my IP address go 192.168.0.0/16 and that's it, right? Okay. Hello cloud SG VPC IP address got allowed that way, right? And then create VPC. VPC create no internet my VPC the copy what default VPC and then create custom VPC. So below same region, right? And I have another VPC. Machine right? DILS machine VPC GG mess VPC so 2 VPC idea different right? Custom VPC create so that means I have another VPC ID and then I add it here. Okay. The IP address the 192.168.0.0/16. 192.168.0.0/16. Okay. So right. Default VPC is no. Default VPC VPC, right? Yeah, the default VPC yes. Let me illustrate ka create VPC. That's it. DVPC or Gmail solution the sheet was a general Pama machine. General may routing table and machine Pama machine, right? Therefore VPC no. General Subnet Gmail to it
default VPC ကိုချိန်ထားတဲ့ subnet တွေပဲရှိသေးတယ် and route table ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပါလာဆိုဒီမှာတွေ့လား route table တစ်ခုပါလာပြီဒါဒီအဲ့တော့ကျွန်တော် VPC create လုပ်လိုက်တာနဲ့ and then there's a run route table automatically created right အဲ့ route table ဒီ is attached to this default VPC am I right still ဒီဟာဒီ main routing table okay သူ့မှာဘယ် route တွေပါလာပြီလဲဆိုရင် local route က always ပါလာပြီလား that means ဒီ VPC မှာရှိတဲ့ subnet တွေအကုန်လုံး automatically connect လုပ်လို့ရတယ် okay and then သူ့ရဲ့ subnet association is nothing ဘာမှမရှိသေးဘူးဘာလို့ကျွန်တော်တို့မှာ subnet မှာ create မလုပ်ရသေးတယ် right အဲ့တော့ internet gateway ကျွန်တော်မှာတစ်ခုပဲရှိတယ်အဲ့ internet gateway ကခုနက VPC ကိုချိန်ထားတဲ့ internet gateway ကျွန်တော်အသစ် create လုပ်တဲ့ internet gateway ကိုချိန်ထားတဲ့ VPC internet gateway မဟုတ်သေးဘူးအဲ့တော့ပုံဆွဲကြည့်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်လက်ရှိတော့ဘာပဲရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ subnet သုံးခုမရှိသေးဘူး right and we don't have this thing ဒီ subnet သုံးခုမရှိကျွန်တော်မှာပါရှိရဆိုရင်ကျွန်တော်မှာ main routing table ရှိတယ်အဲ့ main routing table က DVPC ကိုချိန်ထားတယ်အဲ့ main routing table ရဲ့ route table ID ဒီတစ်လောက်ဒါပေမဲ့အဲ့ main routing table က DVPC ကိုချိန်ထားတဲ့ main routing table ဟိုအပေါ် route table နဲ့ဘာမှမဆိုင်ဘူး and ကျွန်တော်တို့မှာlocal route တစ်ခုရှိတယ် routes local route က 192.168.0.0.16 192.168.0.0.16 local route ကျွန်တော်တို့မှာဒါမရှိ we don't have this right အဲ့ဒါဆိုကျွန်တော်တို့ VPC custom VPC create လုပ်လိုက်တာနဲ့ဖြစ်နေတဲ့အခြေအနေ default behavior ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဒီမှာကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာကြည့်မယ်ဆိုရင်တွေ့လားကျွန်တော် VPC create လုပ်တဲ့နဲ့ VPC ရဲ့ subnet ဒီ 192.168.0.0.16 ဆိုရင်သူက route က automatic create လုပ်ပြီးပြီဒါ 192.168.0.0.16 အဲ့တော့သူက like they can communicate သင်ကြိုက်တဲ့ subnet လုပ် create လုပ်ပြီးသားလို့ပြောအဲ့တော့ကျွန်တော်က network engineering နဲ့ဘယ်လိုမြင်လို့ရလဲဆိုရင် the moment you create a network your VPC this is your data center all the switches there all the switches the plug are connected right all right network engineering နဲ့အဲ့လိုမြင်လို့ရတယ်ဟုတ်ပြီနော် all the switches already set up for you okay အဲ့တော့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ဘာကျွန်တော် create လုပ်နေဆိုရှင် I will create a subnets right ဘာလို့ကျွန်တော် VPC create လုပ်နေဘာမှလုပ်လို့မရ we have to have a subnets right so I will create a subnets ကျွန်တော် subnet create လုပ်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်ပြောရမယ်ဘယ် VPC ကိုကျွန်တော်ချိန်ပါလဲလို့ပြောရ I will connect this hello cloud SG VPC and ကျွန်တော်ရဲ့ subnet ဒီ let's say example subnet 1 availability zone မှာပြောမှာလဲဆိုရင် okay သုံးခုပြီးလို့ရတယ် I will start with availability zone A okay ကျွန်တော်အဲ့ subnet ကြီးကိုကျွန်တော်ပိုင်းလိုက် 192.168.0.0/24 ကျွန်တော် 24 ပိုင်းလိုက် okay and that is my subnet 1 and okay another subnet DVPC subnet 2 availability zone E again 192.168.1.0/24 another subnets DVPC subnet 3 availability zone is B 192.168.2.0/20 another subnets subnet 4 go to C 192.168.3.0/20 အဲ့တော့ဒီ VPC
subnet ကိုကြည့်ပြီးမှ you can create so many subnets right အဲ့ဒါကိုကျွန်တော် IP address တွက်တဖို့လိုတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်အဲ့ဒါကြောင့်ပြောတာ right အဲ့တော့ဒီအခြေအနေမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် create လုပ်သွားတဲ့ subnet တွေဒီဘယ်နှခုရှိရဆိုရင်ဒီမှာဆိုရင်1 2 3 4 subnets right အဲ့အကုန်လုံးဒီဒီ VPC ကိုချိန်ထားတယ်သူ့ရဲ့ IP address range ရှိတယ်subnets are 1 and 2 က availability zone A ထဲမှာရှိတယ်3က B ထဲမှာရှိတယ်4က C ထဲမှာရှိတယ်အဲ့ကျွန်တော် icons ဒီမှာဆွဲလိုက် right so I'm gonna pick subnet 1 here availability zone yeah right and to the IP address the 192.16800 okay and then be another subnet 1.0 to your subnet say IDD allow the subnet 2 and that is subnet 3 and 192.168.2.0 and subnet 4 192.168.3.0 okay ဒါလက်ရှိလို့ဒါကျွန်တော် subnet တွေ create လုပ်ရတယ်အဲ့တော့နောက်တစ်ခုသိရမှာပါဆိုရင်ဒီ subnets တွေဒီဒီမှာဆိုရင်ဒီ subnet တိုင်းကကျွန်တော် route table နဲ့ချိန်ထားတယ် route table F7F46 right ကျွန်တော်က route table တစ်ခုပဲရှိရ right 7F46 okay အဲ့တော့subnet တိုင်းကအဲ့ route table နဲ့ပဲချိန်ထားတယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုလို့ရှိရင်မှတ်မိလားခုနကျွန်တော် discuss လုပ်သွားတယ်ရှိရင် main နဲ့ပဲသွားချိန် that's right ဘာကြောင့်လဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ subnet တွေဒီ if subnet တွေဒီမှာ routes ဒီမှာ route တွေပဲကြည့်လို့ရှိရင် subnet associations ကချိန်မထားဘာကြောင့်လဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့က subnet တွေဒီ this is a line they are the really really important right subnet တွေဒီဘယ် route တွေပဲနဲ့မှချိန်မထားဘူးဆိုလို့ရှိရင် then it will connect to the main routing table အဲ့တော့အခုလက်ရှိလောလောဆယ်ဒီအခြေအနေမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့drawing စီဘယ်လိုဖြစ်မလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီလိုဖြစ်မယ်တကယ်တမ်းကဒီအခုတရှိလောလောဆယ်အခြေအနေကဒီအခြေအနေမဟုတ်ဒါမှားနေတယ်။ဘာမှားနေရလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ပြမယ် right ဒီ subnets ကျွန်တော်တို့ရဲ့အခုဒီ subnet တွေဒီ public subnet မဟုတ်ဘူး is a private subnets okay အဲ့တော့ဒီမှာ network engineering နဲ့ confuse ဖြစ်ကြပါလဲဆိုလို့ရှိရင် internet networking မှာ IP address ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင် public IP နဲ့ private IP ဆိုပြီးရှိရ right public IP is can go out the internet right private IP it's within the local area network တွေမှာရှိတယ်ဒါပေမဲ့ AWS မှာ public IP private subnet public subnets အဲ့ဒီဟာ private IP public IP နဲ့မတူတူရသည်အဲ့တော့ public subnet private subnet ဆိုတာဘာလဲဆိုလို့ရှိရင် subnets ကဒီ subnets က internet ကိုသွားလို့ရတဲ့ route
ရှိရဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာ right 0000 internet ပြောဆိုရင်အဲ့ဒါ public subnet လို့ခေါ်တယ် that means it can go out to the internet အဲ့ဆို public subnet လို့ခေါ်တယ်အဲ့မျိုးမဟုတ်ဘူးဆိုရင်အခုဒီအချိန်မျိုးမှာဆိုရင်ဒီကောင်ဒီ public subnet မဟုတ်ဒီကောင်ဒီ private subnets အဲ့တော့ they cannot go internet ဒီမှာကျွန်တော်မှာ route မရှိဘူးလား we cannot go to internet ဒီမှာ internet ကိုသွားလို့မရ that is why these subnets are private subnets အဲ့ဆိုကျွန်တော်အပြအောင်နဲ့ဆွဲရမယ် right ကျွန်တော်ပြန်ပြောမယ် right subnets က public subnet လား private subnet လားကျွန်တော်သိချင်လို့ရှိရင်သူ associate လုပ်ထားတဲ့ route table ကိုကြည့်လိုက်အဲ့ route table မှာ internet ကိုသွားလို့ရတဲ့ internet gateway ကို point လုပ်ထားတဲ့ဒီ destination 000 route မရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင် it's a private subnet အဲ့ဒါရှိရဆိုရင် it's a public subnet ဟုတ် right အခုအချိန်ဒီမှာဒီထဲမှာရှိတဲ့ EC2 Kubernetes cluster your database and some other applications တွေက internet ကိုသွားလို့မရဘာကြောင့်လဲဆိုရင်သူ့ဘာဒီမှာ route မရှိဘူး they don't have the routes yeah right okay so အဲ့တော့ကျွန်တော်ကဘာလုပ်ရရမလဲဆိုရင် then okay let's say we want to go ဒီဟာတွေအကုန်လုံးကျွန်တော် internet ကိုသွားစေချင်တယ် then we need to create routes ကျွန်တော်ရဲ့ route ကဒီ route table မှာ route ဒီ route ထဲမှာ edit routes route ကိုကျွန်တော်ဒီမှာ route ထည့်လိုက်အောင်အဲ့မဲ့ဒီကျွန်တော်ကဒီ route ထည့်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်ဘာလုပ်လဲဆိုရင် internet gateway ရှိရအောင် internet gateway မရှိဘဲနဲ့ကျွန်တော် route ထည့်လို့မရအောင် so let's create internet gateway first right so create internet gateway internet gateway ထဲမှာ hello cloud sg igw Singapore internet gateway example right ဒါကျွန်တော်နာမည်ရေးတာ okay internet gateway အဲ့ဒါကျွန်တော်မှာ internet gateway နှစ်ခုရှိသွားတယ် right ပထမ internet gateway ကခုနက default ဒီ internet gateway ဒီဟာလေး right and then ခုဒုတိယ internet gateway ကျွန်တော် create တဲ့ internet gateway ဒီ internet gateway ကကျွန်တော်ဘယ်သူ့မှ test လုပ်မထားဘူးဒီ dash so ကျွန်တော်အဲ့ဒီ internet gateway ကို base VPC မှာလုပ်မယ်ဆိုပြီးကျွန်တော် attach လုပ်ထားတယ် so I'm going to attach the internet attached to VPC and then DVPC and then attach in the gateway as you see general internet gateway is already attached to that VPC right okay so then that means I have another internet gateway another internet gateway to shiva and I will call here right right already know that internet gateway ရှိတာကျွန်တော်မှာ route မရှိဘူး that means ဒီ subnet ကဒီကောင်မသွားတော့ဟုတ်ပြီနော်ဒီ subnet တွေကဒီကိုသွားပြီး internet ကိုမသွားတော့ဘာကြောင့်လဲဆိုရင်ဒီ subnet ကသွားတဲ့အခါမှာဒါကိုအရင်ဆုံးကြည့်ပါဒီမှာမရှိဘူးဆိုရင် internet gateway မသွားတော့အဲ့တော့ factoration ကိုက internet gateway ရှိတယ် internet သွားလို့မရဘူးဆိုရင် internet gateway ရှိုံနဲ့ internet က auto မသွားဘူး right ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ route ဒီဟာလေးရှိမှရဒီ route ဟာလေးရှိမှဒီဟာလေးအရင် is important this is ကျွန်တော်ရဲ့ map မြေပုံမိတ် right so အဲ့တော့ကျွန်တော်ဘာလို့ဖို့လို့လဲဆိုလို့ရှိရင် and we need to create internet with routes right ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ရဲ့ route table go to the routes edit routes add routes go here choose internet gateway ဒီမှာအများကြီးရှိ let's start with internet gateway first and then မတွေ့တက်လာတယ်ကျွန်တော် create the internet gateway and then save ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ရဲ့ဒီ route table လေးဒီ route table ဒီ route then we have to ဒီ internet gateway သွားတယ်ဒီ route table ကဒီ route ကသက်ဆိုင်ရာ internet gateway သွားတယ်မတူဘူး right different internet gateway okay so I'm going to draw this internet gateway the internet gateway ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ရဲ့ဒီဟာဒီ internet gateway 0.0.0.0/0 okay ဒီလိုမျိုးchange ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ subnet ဒီ yes is a public subnet so it's correct green အဲ့တော့သူက internet ကိုသွားလို့ရတယ် right ဒီကတော့ကျွန်တော်မဆွဲတော့နော်ဒီဟာလေးကဒီ line လေးကဒီလိုသွားမှာ it will go to internet right internet ဘယ်လိုခုရှိလဲတော့ဆွဲအောင်လား internet တစ်ခုပဲရှိရတယ်နှစ်ခု no internet တစ်ခုပဲရှိရတယ် right so there isနှစ်ခု yeah right given it to the DNA view then it will go to internet right yeah okay ဒီရမှာ right okay and ဆိုကြပါစို့တချို့ subnet တွေကိုကျွန်တော် internet မသွားစေခင်
how we gonna do that right ဖြစ်နိုင်တယ် right တချို့ဥပမာဆိုကြပါကိုယ့်ရဲ့ database နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေ internet ကနေ access လုပ်ရမှာလို့ database ကအမြဲတမ်း it will always be inside right ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ application ကြည့်မယ်ဆိုရင် front end application and then you will have your back end application you will have your database right let's say it's a back end you need to go internet or some need to go internet some don't need to go internet right some totally don't need to go internet then how do we do that right အဲ့ကျွန်တော်ကဘာလုပ်ရမလဲဆိုရင် then ကျွန်တော်ကဒီမှာ route table စီကျွန်တော် create လုပ်အောင် route table create လုပ်ပြီး okay ဒီ subnet use this route table ဒီ route table ကဒီကိုသွားမယ်ဒီကောလို့မရအောင် something လဲကျွန်တော်အဲ့မှာစပြီးတော့ customize စလုပ်ပြီ right okay အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်ကဒီ default behavior ကိုအရေးကြီးရဆိုအဲ့ဒါပြော so ဟိုကျွန်တော်ဘာလုပ်မလဲဆိုရင် I'm going to create two route table so route table create route table ကျွန်တော် route create လုပ်မှာ hello cloud sg route table 1 okay I will create one route table I route table ကကျွန်တော်ရဲ့ VPC ကို attach လုပ်ထားမှာ rightကျွန်တော်ရဲ့ route table they always have to attach the VPC okay route table VPC create route table right and then do that local route is already automatically created right local route is automatically created အဲ့ဒါဆိုရှင်ကျွန်တော်တို့မှာ route table 3ခုရှိသွားပြီဒီ route table 2ခုကကျွန်တော်တို့ရဲ့ VPC နဲ့ချိန်ထားတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်အသစ် create လုပ်တဲ့ route table ဒီ main route table မဟုတ်တွေ့လား no custom route table အဲ့ဒီဟာကွာခြားချက်ကိုလည်းသိရ right okay ပြီးတော့ပါဘူးတဲ့9မိနစ်ပဲလိုရတယ် okay so and I will have another route table not a route table okay ကျွန်တော်ရဲ့နောက်ထပ် route table ဒါဒီ main route table မဟုတ်တော့ဘူးit's not main route table just a route table custom route table ကျွန်တော်ရဲ့ route table ရဲ့ ID is already changed right 950C route table okay what is it အဲ့မှာကျွန်တော်မှာဘာရှိလဲဆိုရင်ကျွန်တော်မှာ local route ပဲရှိရ right that means ဒီ route table ကိုချိန်တဲ့ subnet တိုင်းက local တော့သွားလို့ရတယ်သိကြပေါ့အခုဒီချိန်မှာကြည့်ဒီ route table is useless right ဘာကြောင့်လဲဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်သူမှသူ့ကိုချိန်မထားဘူး is connect the VPC right သူက VPC တော့ချိန်ထားတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ route table ဘယ် subnet ကမှ associate လုပ်မထားဘူး right ဘာကြောင့်လဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ပြောခဲ့ right see the ကျွန်တော်တို့မှာ two route table နှစ်ခုရှိရယ်ဒီ route table အဲဆိုဒါ main route table right main route table ဘယ် subnet မှာ associate လုပ်မထားဘူးဒါပေမဲ့ तू က main route table ဖြစ်တဲ့အတွက်အဲ့ subnet အကုန်လုံးဒီအဲ့ route table မှာ associate လုပ်ထားတယ်ဒီဟာဒီ custom route table main route table မဟုတ်ဘူးအဲ့အတွက်ဒီ subnet တွေဒီ associate လုပ်မထားဘူးသူ့ဘာမှ associate လုပ်မထားဘူး okay အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်ဘာလုပ်လဲဆိုရင် okay let's pick this subnet ဒီ subnet ကိုကျွန်တော်ဒီဟာနဲ့ associate လုပ်ဟုတ်ပြီနော်ဒီ subnet ကိုဒီဟာနဲ့ associate လုပ်မယ်အဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်ရဲ့ဒီ subnet ဒီ 3.0 subnet right so အဲ့တော့ကျွန်တော်က pick route table here and then edit subnet association pick one right ကျွန်တော်ရဲ့ subnet ဒီ 3.0 I just select this and save association ဟုတ်ပြီနော်အဲ့လိုလုပ်ရတဲ့ကျွန်တော်ဘာဖြစ်သွားလဲဆိုလို့ရှိရင် now if you look at here ကျွန်တော်ရဲ့တွေ့လားကျွန်တော်ရဲ့ဒီ subnet စီ subnet 4ဒီကျွန်တော်ရဲ့ custom route table နဲ့ associate ဖြစ်သွားပြီအဲ့ဒါလို့ဆိုလို့ရှိရင် that means ဒီ line is not there anymore is here okay အဲ့တော့ဒီမှာကြည့် main route table ဒါဆိုရင်ဒါ custom route main route table ကြည့်လိုက် main route table subnet association only have 3 now 4မရှိတော့ right that means ကျွန်တော်ရဲ့ subnet ဟာဒီ main route table default ရှိသမျှ subnet တွေအကုန်လုံးဟာက
main route တွေပဲချိန်ထားတယ်ဒါပေမဲ့ for subnet for the is associated to customer route တွေပေါ့နော်ပြီးရမှာ right okay ဒီမှာကျွန်တော်တခုမှားနေသေးတယ်ဗာမှားနေသေးလဲ private internet gateway နဲ့ပြန်မချိတ်ထား no internet gateway ဒီဟာဒီ already ဒီသုံးခု internet gateway နဲ့ already connected အော်လေးက public နဲ့ subnet တခုက private subnet ဖြစ်သွား that's right so ဟုတ်တယ် that's right oh my gosh ကျွန်တော်ရဲ့ဒီ subnet ဒီဟောဒီ subnet ဒီ it's not public subnet it's a private subnet no okay so this is all damn it right let's say if ကျွန်တော်ဒီဟာ 2.0 2.0 ကျွန်တော်ဒီ route table နဲ့ associate လုပ်မယ်ရတယ် and then ကျွန်တော်ဒီ 2.0 ကျွန်တော် route table တက်တက် create လုပ်မယ် route table တက်တက် create လုပ်ပြီးတော့ and then သူ့ရဲ့ route ကိုသူ manage လုပ်ချင်တယ်လုပ်လို့ရတယ် right and then ကျွန်တော် subnet တစ်ခု route table တစ်ခု create လုပ်ချင်တယ်ရတယ်အဲ့ဆိုရင်ဘာဖြစ်မလဲဆိုရင် subnet တစ်ခု route table create လုပ်ချင်ကျွန်တော်က then you can manage for every single subnet right good things ကပါလဲဆိုရင် you can manage for the specifics bad things ကပါလဲဆိုရင် so many route tables အဲ့တော့ then mistake ဖြစ်နိုင်တယ် right ကိုကမှားပြီးတော့ configure လုပ်နိုင်တယ်ဒီကြာဆိုရင်ဒီတိရမှာ အဲ့တော့ private subnet ကိုဘယ်လိုပြန် access လုပ်လဲအဲ့ဒါဆိုရင် okay အဲ့တော့ private subnet က तू ကဒီဟာဒီနဲ့ communicate လုပ်လို့ရတယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုရင် तू မှာဒါလေးရှိလို့ right ဟုတ် but तू internet ကိုသွားလို့မရဘူး private subnet means cannot go on internet okay ဒါပေမဲ့ तू within သူတော့ communicate လုပ်လို့ရတယ် okay နောက်တစ် concept ကိုပါလဲဆိုရင် private subnets if you want to go out to the internet then ကျွန်တော်အဲ့ဒါဆိုသုံးလို့ရဆိုကျွန်တော် net gateway ကိုသုံးလို့ရတယ် then I'm going to discuss that tomorrow right okay no private subnet some of private subnet but they want to go out to the internet အဲ့ဒါကျွန်တော်ဘာလဲဆိုရင် internet gateway နဲ့ net gateway ကဘာကွာလဲ then it will comes up that's the questions that will come up နောက်တစ်ခါကျပါဆိုရှင်နောက်တစ်ခုကဘာရှိရဆိုရင် there's a completely private subnets no net gateway internet ကိုသွားစရာမလိုဘူးပါဆိုအဲ့ဒါကိုဘာလို့ခေါ်လို့ရှိရင် isolated subnet လို့ခေါ်တယ်သူတို့ကျွန်တော်ရဲ့ database ထားတဲ့ subnets right အဲ့တော့ဒီဟာဒီအဲ့တော့ private subnet မှာနှစ်မျိုးရှိရလို့ကျွန်တော်ပြောလို့ရတယ်ပထမတစ်မျိုးကကျတော့ဘာလဲဆိုရင် completely private subnet ဒီဘက်တွင် isolated subnet that means no internet cannot go to internet there's another subnet called private subnet but you want to go to internet ကိုသွားခြင်းနဲ့ private subnet that means ကျွန်တော် net gateway တင်ထားတယ်အဲ့ဒါကျွန်တော်မနေ့ခေတ်ကကျွန်တော် discuss လုပ်right အဲ့တော့ဒီဟာကိုပြောမယ်ဆိုရင်ဒီဟာဒီအခုလက်ရှိတော့ဒီချိန်မှာဆိုရင်ဒီဟာဒီ isolated subnets private but it's isolated that means completely isolated cannot go out to internet okay that's one another thing ကပါလဲဆိုရင် what if ကျွန်တော်တို့က DVPC နဲ့ DVPC is a completely different VPC right အဲ့ဖြစ်လို့ရှိရင် network engineer စကားနဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်ဒါဒီ data to one data center ဒါဒီ another data center two different data center right by default ကသူတို့နှစ်ခုဒီ communicate လုပ်လို့မရဘူးဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒီအတိုင်းပဲကျွန်တော်တို့ကဒီမှာ another နောက်ထပ် AWS account create လုပ်ဒီ busy နှစ်ခုထားအဲ့ဒီ account မှာရှိတဲ့ဒီဟာနဲ့ဒီဟာနဲ့ communicate လုပ်လို့မရဘူး but what if ခိုင်တယ်လို့ရှိရင် we need to connect right ဥပမာဆိုကြပါစို့ကိုယ့်ရဲ့application တွေရှိမယ် let's say ကိုယ့်ရဲ့ microservice application ကိုယ့်ရဲ့ Kubernetes clusters တွေက let's say ဒီမှာကျွန်တော်တို့ကဆိုကြပါစို့invoice နဲ့ပတ်သက်တဲ့ application ဒီနောက်တဲ့ AWS account မှာဆိုရှင် maybe checkout နဲ့ပတ်သက်တဲ့ application နောက်တဲ့ AWS account မှာ maybe payment နဲ့ပတ်သက်တဲ့ application right you have so many different application so many different AWS account ဘာကြောင့်လဲဆိုကျွန်တော်က team တစ်ခုကသူတို့က okay I want my own AWS account I want all my Kubernetes cluster or I want my own EC2 right
a little bit change association that you need to start to connect all of VPC that communicate with live, right? Okay, and then at the same time, every team one have own AWS account. As in, VPC not only within an AWS account, across the AWS account, across the AWS region, and all of this networking started to have it complicated, right? So, at the moment, it's a reality. Anyhow, right? You have so many applications, right? Even one microservice is a one AWS account. Some people do that, right? One community cluster. So something like that. I'm also communicate with Lulavi, right? VPC the communicate with VPC peering core, right? By default, communicate with Lumiao, but DVPC and DVPC communicate you have to do VPC peering. That is the next section. We can start to do that, right?အခုဆိုရှင်ကျွန်တော်တို့ဒီ networking နဲ့ပတ်သက်လို့ like high level overview you got the idea, right? But ကျွန်တော် really go through very ကျွန်တော်ဖြည်းဖြည်းလေးပဲကျွန်တော်သွားတယ် and ကျွန်တော်ဒီနေ့ clear ဖြစ်မယ်ထင်ပါတယ် and then ပြီးရင်နောက်တစ်ခုကသူ့ရဲ့ importance like ဘယ်လောက်ထိအရေးကြီးရဆိုတာလေကျွန်တော်တို့သိလောက်ပြီးထင်ပါတယ် right? No network means no cloud. If you don't remember ဗာဒီနေ့ဘာမှမမှတ်ဘူးဆိုရင်တကြောင်မမှတ်ဘူး right? No networking means no cloud. That's it. Full stop. Right? So this is fundamental important concept, and yeah, that's it. Was like cool amazing. Yeah. Well, I've got you could know that VPC Southeast 1B Subnet Southeast 1C Subnet communicate လုပ်လို့ရတယ်သူတို့ attach လုပ်ထားတဲ့routable နှစ်ခုမှာlocal ရှိရဲ့ IP range က /16 to လို့ communicate လုပ်လို့ရတယ် That's correct. Yeah. Here. Yeah. By default, AWS got like they will allow you to connect, right? Within a VPC machine, a subnet only doesn't matter public, private, or whatever. They can connect each other, right? But let's say if you don't want them to communicate here to here, let's say example, you don't want them to communicate. Let's say example that team to code another team to code. And how are we gonna do that? And we can do called a NACL or security group. And then there's that like network security, but they have defeated not one session now, right? Then we can use called security group. Is it here? Called security, called network NACL, network ACL, access control list, and then they have a security groups. That's a more even like within here within these subnets you have like 5 to 10 EC2 or one Kubernetes cluster. You don't want them to communicate, and you can define the security policy. Okay. Yeah, made it up to them. yeah. Okay, great. Yeah, then we can go through. Like networking, it's itself is really large topics. As AWS even networking specialist or example that we see, right? And right. So if you go to here, AWS certifications, right? If you want to go infrastructure, go infrastructure solution architect by network solution. Where is it? Certificates. So here, right? Solution architect, where is it? Associate, right? Associate must focus these somewhere, right? Solution architect associate, and then here for specialty, right? You are really specialized, and see here for advanced networking, data analysis database by network, and then advanced networking. The networking itself as a one specialist and one subject. Okay. A question up that's solution general the search out with the professional infrastructure or local solution, then they focus on the layer, right? So let me see general like solution architect is a must, and sysop administrator is a must if you are go for infrastructure, right? Developer can do it. To a developer is easy, so that means I advise to do everything. So solution architect, sysop developer, and if you want to go more higher advanced, solution architect pro and DevOps pro, and then specialty, and you can pick, right?
example machine learning, I don't know. Database, I don't really know. SAP, I don't know. Data analytics, I don't care. General specialty, networking and security. Right? Okay. And another question, but there are people who complete everything. Okay. They're really smart. Okay. Like pick which one is important first, right? You cannot absorb everything at once, right? And slowly pick one at a time. Yeah. Like you cloud mining, like build kind of like a T-shaped skills. I mean, teamy broad, right? And then slowly, what is your core, your deep, right? That means networking and security is my deep. And then and then I have some times I slowly build on, let's say, some machine learning and or maybe data analytics or database or whatever. It depends. You can start a bit, but always have to have what is your deep, what is your specialty. Always you have to have that. Yeah, okay, ဒါကျွန်တော်အနေနဲ့AWS နဲ့ career နဲ့ပတ်သက်လို့သွားလို့ရတဲ့I would say skip this one. This is recording လုပ်ထား Okay. ဒီနေ့ဒီလောက်ပါပဲ right? So please ကျွန်တော် zoom ရသွားလည်းမသိ Okay. Yeah. ကျွန်တော်stop လုပ်တာမယ်နော်ဒီနေ့ stop လုပ်ရအောင် All right. As of ဒီနေ့ဒီလောက်